Perpulungen si kelengi Tuhan, Shalom man banta kerina. I bas piga bulan enda la kita jumpa, tapi tetap kita erpengendes man Tuhan, i ja iberekenNa denga kesempaten man banta i bas ngukuri kerna kataNa, bage pe i bas PJJ-nta berngi si sendah. Man banta kerina perpulungen Cibitung 2, Shalom, salam sehat man banta kerina. Ope sidengkehken kata Dibata, ntah pe kesimpulen i bas PJJ-nta i bas wari si sendah, mari dage radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur ning kami man baNdu Tuhan, i bas bahan PJJ si enggo iugoken kami Tuhan, si enggo igumuli kami Tuhan, gundari Tuhan idengkehken kami kerna kesimpulenna Tuhan, Kam si campur tangan, bage pe kemahenNdu si ngenahken kataNdu, enda pe tetap Kam si masu-masusa. Terpuji gelarNdu Tuhan, KesahNdu si Badia dage erdahin i bas kami kerina, sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Jadi, i bas bahan PJJ-nta i bas berngi si sendah, i ja i bas temana emkap dewasa kegeluhen pertendin. Jadi, enggo siidah ndai i bas bahanta enda, uga ituriken kerna perpulungen i Korinti. Jadi, ituriken kami lebe uga kerna kota Korinti. Jadi, i bas jaman Rasul Paulus, kota Korinti enda emkap sada kota si terjadi penuh persaingan. Persaingan i bas kota Korinti melala erbage-bagena. Si pertama lebe emkap persaingan i bas ekonomi. Jadi kai si terjadi nina kin adi bas pasarna pe terjadi persaingan tidak sehat. Berarti melala je hal-hal si la ngena ate Dibata, melala je tipu-tipu. Jadi nuriken bahwa lit persaingan bas ekonomi, janah pe terjadi hal yang tidak diinginkan Tuhan. Engkai maka bage? Siidah bahwa adi bas pasar ntah pe pertiga-tiga ia, adi terjadi hal-hal persaingan yang tidak sehat, mungkin i bas timbangenna, mungkin i bas harga yang si saling menjatuhkan. Nah, jadi siidah bahwa persaingan enda la sehat ia. Bage pe nina, adi bas kota Korinti e enggo terjadi bagi olimpiade, ntah pe bas bidang olahraga ia bersaing, i je ituriken bahwa terjadi ka nge persaingan-persaingan si la sehat. Engkai maka bage iadaken olimpiade, tapi melala hal si erbahanca curang. Jadi siidah bahwa hal enda tetap labo mehuli i lebe-lebe Dibata. Janah pe nina bas bidang pendidiken pe terjadi persaingan tidak sehat. Engkai maka bage? Jadi adi bas Korinti nina guru filsafat ntah pe guru-guru i jah kerina erbahan sada argumen, ntah pe erbahan sada bage seminar, ntah pe perkumpulen, i ja i je ia menyatakan suatu argumen-argumen tersendiri. I bas argumen e lit kari si menaklukkan yang lain. Jadi, si talu bana si deban ndai, saat dia kalah, maka semua orang akan merendahkan dia, meremehkan dia. Tetapi orang yang menang dalam saat berargumen, dan argumennya itu bisa diterima orang lain, itu menjadikan orang tadi dipuji-puji. Nah, jadi siidah hal si bagenda rupana, erbahanca kota Korinti enda menjadi kota yang penuh persaingan. Janah kai dampakna? Dampakna emkap masuk ia ku kegeluhen i bas gereja. Engkai maka bage? Kalak si tek e pe enggo mulai bersaing. Jadi lit ia ngatakenca, "Aku golongan Kaifas, aku golongan Paulus, aku golongan Kristus." Jadi adi siidah arah bahanta enda bahwa ciri-ciri kalak Korinti enda langa ia dewasa. Langa dewasa i bas kegeluhen pertendinna. Jadi, uga kin kegeluhen si dewasa? Uga kin dewasa kegeluhen pertendin? Jadi, adi siidah ndai bahwa Rasul Paulus reh ku jemaat Korinti, labo ia menjadi guru filsafat yang diharapkan oleh orang-orang Korinti, tapi dia datang sebagai guru berdasarkan firman Tuhan. Jadi, situhuna kalak Korinti e la sesuai Rasul Paulus bas pemikirenna. La sesuai Rasul Paulus e seperti yang dia harapkan. Dia mengharapkan bahwa Rasul Paulus itu datang seperti yang mereka harapkan. Argumennya luas, banci talukenna kalak si deban i bas berargumen. Tapi Paulus membawa kebenaran firman Tuhan. Engkai maka bage? Bahwa si babana bukan kepintaran manusia, tapi kepintaran Tuhan. Engkai maka bage? Perban ia iutus oleh Kesah Si Badia. Kesah Si Badia e turah i bas Rasul Paulus. Jadi adi siidah bas 1 Korinti 1 ayat 18, nina bagenda, "Sabap berita kerna kematen Kristus i kayu persilang jadi kepedohen man kalak si nuju ku kebenen, tapi man banta si nuju ku keselamaten, berita e me gegeh Dibata." Jadi, kai nina tentang kayu persilang, janah kai ertina Yesus enggo ipakuken ku kayu persilang? Apa arti Yesus disalibkan? Jadi, i bas bahanta enda ituriken kepintaran yang dibawa Paulus yang berasal dari Tuhan tidak masuk logika orang Korinti. Jadi, engkai maka bage? Emkap si pertama, dalam kayu salib ada pengorbanan. Kenapa? Tuhan Yesus sudah berkorban di kayu salib untuk menebus dosa manusia. Yesus sudah mati di kayu salib untuk menebus orang berdosa. Yesus bersalah? Tidak, tapi Dia rela mati untuk menebus orang berdosa. Si peduaken, penuh kekelengen, penuh dengan kasih. Kayu salib itu menunjukkan kasih Kristus. Murni, tulus Dia mengasihi umat manusia yang berdosa. Si peteluken, ngelebeken teman. Berarti adi ngelebeken teman, ada poin-poin tersendiri i bas kegeluhenta, la kita merasa selalu nomor satu. Kita tidak merasa bahwa kita adalah yang terpenting, tapi kita merasa adalah temanta juga penting dan perlu diutamakan. I bas suasana Covid seperti enda, sieteh bahwa melala hal si banci terjadi i bas kegeluhenta. Ada kekecewaan, ada keputusasaan. Engkai maka bage? I bas pendahinta pe mon-mon lanai bagi ukurta. I bas uang masukta pe lanai bagi ukurta. Tapi Tuhan tetap ada untuk kita. Jadi, kai artina i bas bahanta si sendah, dewasa nina i bas kegeluhen pertendin? Jadi, adi dewasa i bas kegeluhen pertendin, dewasa kinitekenna, berarti geluhna pe ikuasai oleh Kesah Si Badia. Jadi, kai si ajarken e, kai si kataken e, lit dampakna man jelma si deban, janah perkatan-perkatan e pe arah Dibata nari. Uga perkatan arah Dibata nari, adi ngerana kita la erbansa bulut ukur temanta, adi ngerana kita tidak selalu kita mengeluh, tidak selalu kita bilang, "Lanai ersen, la lit rejeki, susah, sulit," banyak hal negatif yang kita beritakan. Tapi kita dewasa i bas kegeluhen pertendin, i bas suasana si bagenda rupana, banci denga kita ngataken bujur man Tuhan. Masih bisa kita bilang sama Tuhan, "Tuhan, aku ada. Tuhan, aku hidup." Engkai maka bage? Ibereken Tuhan denga kegeluhen man banta. Masih diberi Tuhan kita napas kehidupan. Masih diberi Tuhan kita rejeki, dan masih diberi Tuhan kita makan. Jadi, i bas bahanta enda, perlu kal kita dewasa, dewasa i bas kiniteken. Saat-saat seperti ini, sulit-sulit seperti ini, bagaimanapun dia, kita tetap berserah kepada Tuhan. Uga pe kecibal geluhta enda, adi erpengendes kita man Tuhan, Tuhan tetap akan memberikan yang terbaik. Jadi, adi ninta dewasa, berarti kita mempunyai hal-hal yang positif. Jadi, i bas caranta rukur, i bas caranta ersembah, ada hal-hal yang bisa dilihat orang lain, yang membangun semangat orang lain. I bas kita reh ku gereja, i bas kita reh PJJ, aminna i bas paksa gundari langa banci silakoken enda kerina, ada harapan-harapan yang kita miliki untuk lebih baik lagi. Ada harapan-harapan yang kita miliki untuk tetap dekat kepada Tuhan. Jadi, i bas bahanta si sendah ituriken pe i ja memperingeti GBKP njayo, njayo. Jadi ia GBKP enggo 79 tahun. Jadi i bas GBKP enggo 79 tahun enda, tujunnya adalah kita jadi Kristen yang dewasa. Jadi, perlu kita mendewasakan diri dengan mendekatkan diri kepada Tuhan. Adi anak-anak, adi panna tambar, ntah pe dia merasakan makanan itu pahit, pasti akan dimuntahkan. Tapi jika itu makanan itu manis, akan ditelan. Tapi sebagai orang dewasa, walaupun makanan itu pahit, kalau itu berguna untuk hidup kita, pasti kita akan meminumnya, menelannya. Kenapa? Karena kita tahu bahwa saat kita merasakan pahit, tapi itu untuk kesehatan kita, pasti nge tambar e pe sipan ka nge ia bagi ia. Jadi, i bas 79 tahun GBKP njayo, mari kerina kita perpulungen, kerina kita jemaat Tuhan, mari kita berserah diri kepada Tuhan. Kita percaya Tuhan punya rencana yang luar biasa buat kita. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, kataNdu enggo ipeseh kami Tuhan, tek kami Bapa, KesahNdu si Badia si ngajari kami kerina, i bas kelemahenNdu si terbatas Tuhan, si penuh dengan kekurangan Tuhan, Kam masu-masu kataNdu si enggo iendeskenna. Bapa, PJJ Cibitung 2 enda pe tetap Kam si masu-masusa. Bage pe anak-anak kami Tuhan si enggo mulai sekolah i bas paksa gundari Tuhan, tetap Kam si masu-masusa. Bage pe si paksana tes, bage pe si la nimai hasil kelulusenna Tuhan, enda pe Kam si masu-masusa. Terpuji gelarNdu Tuhan, Kam tetap kawali kami, Kam tetap mereken semangat man kami PJJ Cibitung 2, gelah tetap kami erpengendes man baNdu saja. I bas kote daging kula kami Tuhan, Kam hadir Tuhan, terlebih adi kote kiniteken kami Tuhan, Kam menopang kami. Terpuji gelarNdu Tuhan, reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin.